Un dia di preparashon pa ku e Sabat di Señor bendishoná pa bo, mi ruman, famia, amigu i kontaktonan di boso kanal Palabras Actualizadas. Ku pas di Cristo i guia di Spiritu Santu kompañá nos awe. Título di nos devoshonal ta Kana den Spiritu. Nos teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente awe, Si nos ta biba pa medio di Spiritu, anto laga nos kana tambe Pa medio di Spiritu. Galatanan sinku, versíkulo bintisinku. Mi ruman, e Palabra ta duna nos un yamada kla. Si nos ta bisa ku nos ta biba i nos bida ta dependé di Spiritu di Dios, anto nos manera di kana tambe mester ta dirigí pa Spiritu di Dios. No por ta ku boka so mi ta bisa Spiritu Santu ta dirigí mi. Pero mi deseo, mi aktitut, mi adorashon i mi desishonnan ta sigui deseo di karni. Pablo ta mustra nos den Galatanan sinku Ku spiritu di Dios i deseo di karni ta opuesto na otro. Karni ta buska satisfakshon di e ami. Orguyo, gloria personal, plaser sin santidat, emoshon sin obedensia, libertat sin reverensia, I adorashon kaminda hende ta bira e sentro. Pero, Spiritu Santu ta guia nos na Kristu. Humildat, santidat, obedensia, amor, dominio propio i reverensia dilanti di Dios. E peliger ta ku den iglesia hende tin tendensia di hinka deseo di karni den adorashon i despues bisa, Ta spiritu santu ta guia nos. Pero, spiritu santu nunka ta guia nos pa eksaltá karni. E no ta dirigí un adorashon Caminda mi gusto ta mas importante cu Dios su Palabra. E no ta guia nos pa confundi emocion cu santidad, ruido cu poder, expresion personal cu entrega spiritual of libertad ku falta di reverensia. Adorashon berdadero no ta kuminsá ku loke mi ke òf ta sinti. E ta kuminsá ku ken Dios ta. No ta nos deseo ta definí adorashon. Ta Dios su Palabra, su karakter i su boluntat ta mustra nos kon nos mester yega dilanti di dje. Hesus a bisa ku Dios ta Spiritu, i esnan ku ta ador'é mester ador'é den spiritu i bèrdat. Esei ta nifiká ku adorashon no por ta separá for di bèrdat. Si spiritu santu ta guia nos, E lo guia nos na i pa obedensia, no pa rebelion, pa reverensia, no pa desorden, pa glorifiká Kristu Hesus, no pa elevá nos mes i nos sintimentunan. Hesus mes a mustra nos e kaminda. Den Getsemani, su kurpa i su alma tabata bou di peso enorme. El a bisa n'e okashon ei, Mi Tata, si ta posibel, laga e beker aki pasa for di mi. Pero, e no a para den su deseo humano. El a someté tur kos na su Tata. I a bisa, Pero no manera ami ke, sino manera abo ke. Esei ta spiritualidat berdadero. No ta ku mi no tin sintimentu. No ta ku mi no tin deseo. No ta ku mi ta sin lucha. Spiritualidat berdadero ta ku, aun den mi lucha, mi ta someté mi deseo na boluntat di Dios. Mi ruman, Esaki ta e pregunta pa nos awe. Si nos ta biba pa medio di spiritu, nos kana tambe mester ta pa medio di dje. Pues, nos ta kana tambe pa medio di dje, pues pa medio di e spiritu? Pasobra, nos por tin forma religioso, pero motivashon karnal. Nos por kanta, prediká, liderá, sirbi i partisipá den iglesia, pero ainda ta e ami ta buska atenshon. Karni por bisti paña di adorashon, pero si e no ta someté na Dios, ainda e ta keda karni. Spiritu Santu no a bin pa duna forsa na nos ego, sino el a bin pa guia nos pa krusifik'é. E no a bin pa hasi nos adorashon mas agradabel pa karni, sino pa hasi nos bida mas agradabel pa Dios. E Skritura ta bisa ku esnan ku ta di Kristu a krusifiká e naturalesa humano ku tur su pashonnan i deseonan. Pues, si mi ta di Kristu, mi no mester protehá loke ku Kristu ta yama mi Netamente pa mi entreg'é. Awe, Dios ta yama nos pa kana den spiritu. No solamente pa papia di spiritu, no solamente pa kanta tokante di spiritu, no solamente pa sinti emoshon spiritual, pero pa kana dia tras dia bou di guia di Spiritu Santu. Nos yamada final ta, Mi ruman, no laga deseo di karni disfrasá komo adorashon. No laga gusto personal remplasá obedensia. No laga emoshon remplasá bèrdat. Ni no laga bo ami Subi riba e trono òf e altá di Dios. Awe, bisa Hesus, Señor, no manera ami ke, sino manera abo ke. Si nos ta biba pa medio di Spiritu, laga nos kana tambe pa medio di e Spiritu. Nos orashon final, Señor Dios, awe nos ta rekonosé ku hopi biaha nos a bisa ku Bo Spiritu ta guia nos, pero nos ta laga nos deseo di karni influensiá nos pensamentu, nos adorashon i nos akshonnan. Pordoná nos, Señor. Limpia nos kurason. Spiritu Santu, guia nos den bèrdat. Siña nos someté nos deseo na Bo boluntat, manera Hesus a hasié. No laga nos adorashon ta pa elevá nos mes, sino pa glorifiká Kristu i na onra i gloria di Bo nòmber santu. Yuda nos no solamente pa biba pa medio di Spiritu, sino pa kana tambe pa medio di dje. Den nomber di Cristo Jesus nos ta pidi i roga. Amen i amen. Bendicion, mi ruman. E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo canal, Palabras Actualizadas.